Nyob zoo, nyob zoo hmo tshiab na. Tus dab neeg, Paj Qaib. Kuv txib hnub txij txiv lws pem tom sab nraud tsuj cas. Kuv lub yog lub me. Nkawd twg? Ces hnub tuaj. Neb tuaj, txhob qw no. Txhob qw. Nkawd tuaj. Paj Qaib, koj tuav kuv lub es kuv mus ua kuv lub khev. Tuaj lawm. Koj qhia qhia kuv twb xyov xyov tau koj li os. Los pab no yuav tsis mloog koj dag. Ua paub txiv neej lub siab tag yam lawv hais. Ua xav maj paub txiv neej lub siab. Hais cas? Tsis paub nej lub siab, nej muab cia tob tob li peb tsis paub. Koj hais lus tu tu, koj hais lus tu tu, ok. Ok. Kuv tsis nyuaj li, nej nyoog kuv lub siab nws tsis yog ib qho yooj yim os. Hais lus tsis khwj pab thej li. Xam maj cuag yog yus lub vas kaj yom. Cas txij thaum peb los nyob hauv tsev neeg no peb cia li ua vas kaj peb tag kis nkaus yom. Lwm hnub txog kuv lub nej ua xya tag kis lawm. Ntsis kom ces muaj plaub hau mas. Tus no yog hnub tus nus los hais lus nyuaj tiag tiag yom. Nws niag muam kom nws, ub, nej dag puag, ub, tsis tuaj, nej dag os. Zoo siab uas tsis yog koj lub hnub yug tus poj niam. Tsis pom lawm. Pais, pais, pais hauv tsev, nej pais hauv tsev mov pais yuav tuag fais na. Los yog ho tsis ze lub nram lub, muab thaiv, pais ua ntej. Nej cov koj muab ntej mas yog tus thaij nej lam qab. Tuaj lawm, los tsev. Thov nej tau kuv thiab, nej tsis tau kuv yog tsis pom nej kav liam. Lawv hu kiag kom nws los nram no, txib nws los nram no kiag. Kuv mam pab hais. Hais. Nuj, los mus yuav mij noj. Dhia dhia. Yog los tom qhov dav dav thiab. Txhob quaj laus tiag na. Txhob quaj. Ib tag kis tsam tsis sib hlub, peb tag kis thiaj sib hlub ntev. Ha? Koj yeej hais os, kuv phem phem yam koj hais os. Tsis muaj pa li os. Yeej tsis thov hais tias xav tau dab tsi li, txhob maj mus tau fais tso. Tau me thov nej muab sij hawm rau thiab puas laib. Saib no koj tsis tau kuv ces koj thaij tsis zoo kav liam. Nej tsis thov dab tsi li ntag. Ib chim mas koj ib tsab lus los yog sau ib tsab ntawv hauv xov tooj rau koj me hnub. Es zoo siab os, es los tom no yuav thaij duab. Es zoo siab na. Nws loj lawm mog. Txawm o hav me ntsis los loj ces txhob o o ntxiv. Txhob maj mas. Ua cas sab sab xyov thaij puas laib lawm. Nuav ne, maj maj. Mus ua phaib leej twg yeej ces thiaj laib noj. Pleev kom ntau zog. Li cas los yeej los tas ces pleev kom ntau zog. Ib yam tias tsis yog nyob ke no ces yus hais ces muaj ntsis txaj muag ces mam kaw thiab na. Ab, khwb nkaus ib seem lub toj thiab lawm. Thaum ntawd txog seem lub peb twb tsis tau khwb seem na. A tsia, Maiv Hnub koj cia muab khwb seem kiag. Pleev ib qho me lawm. Pleev ib qho me li. Li. Yus yog tus khwb yus tshee, yus tus plig mus. Zoo siab os, Seem, thaum ntawd twb yog koj tus hluas nraug tuaj ntag, peb twb tsis muab khwb koj ntshe koj twb ntshaw os. Os, tsis yog, rov qab muab teeb tais, rov qab muab teeb tais los zais dua rau Seem tshuab. Na, hais ob peb lo lus rau hauv no. Hnub hmo no hnub tus aib tsis kam tuaj, kuv muab cem cem thiab kam tuaj. Nws muaj lub tias nej dag. Tab sis xav tias tsis ua no. Twb yog peb tsis tau lav nyiaj thiab thiaj tsis ua. Txog hnub yus nyiaj ua twb tuaj tab sis mas tsheb tsis nyob ces thiaj tsis ua tuaj. Nej kuj tsis ua ces hnub no nej ua mam li tuaj. Tab sis peb twb tsis muaj tsi li, peb cia li yuav ob peb lub khev no los tshuab rau Maiv Hnub. Khav lis, chim chim los txog ntawd tiag. Muaj suab luag nrog luag lawm. Zoo siab Maiv Hnub. Nws loj mog es zoo siab os, ntsib tus hlub hlub koj khwv tau nyiaj ntau ntau peb thiaj tau txais na. Quaj los tsis pom lawm tsam no. Txhob quaj, zoo siab xwb, tsuas yog sib pom. Ib Lig thiab Ib Seej nkawd yuav muab hnub txhau kom qaug npias no sis tshuav peb poom npias. Ntshe muaj rau hnub ib leeg haus. Seem ntshe kuv kawg qaug. Ib peb tsheej. Npeej thav nib thaij hu. Mas nib mas nib. Ntsia no, leej twg ua thaj twg zoo nkauj ces tsij ua kom tag nrho. Xws li no yom. Yus yeej ntshaw kawg sis yus tsis qhia lawv. Tab sis hnub ntawd peb yuav cov khev loj loj ha. Ntuj, koj tsis paub tias nws twb tsis pub qhov dab tsi los nws tham tshuaj tsuag nws khiav pais yom. Es yuav cas tham nplaum. Kuv nyob poj niam ua siab li os. Nim seem no haj tseem muaj lub tias tshem tes mas. Nqa pes zaum sab pem mas sib tham. Lub ko ces puav tseg ha. Pub nkawd pliag koj tseem noj. Pais, mus zaum sab pem no mam li sib tham. Noj mas nqhis nqhis ne. Pob kws, kuv nyooj kiag txiv neej siab li os pob kws. Nws pub aub, xuas diav pub los ces yuav mus dag tag npaum. Noj khev los tus hlub. Saib cas ho muab rab diav huv huv pub aub thiab. Saib koj muab tso kiag hauv nws mam noj nws mas cas koj yuav ua tau dag luaj na, rab diav koj diav huv huv ho. Aub me. Saib xav npaj ntoo siab tiag muab qhov no los saib. Txawv txawv yom, thaum lawv muab yus npog koj tag. Tsis yog tias koj yuav muab nqaij pub aub thiab yom. Yog tsis laib ces koj ua koj cia ib hmo kaj ntug laib. Sawv daws. Ua phaib mas laib noj mov na. Leej twg yeej ces laib noj ib diav na. Noj mov thiab noj khev tib si os. Txhob thab kuv muab koj ntaus. Thaij saib, thab kuv li kuv tsis muab thaij na, lawv saib saib na. Saib nej tus me tub seb na, nej saib seb. Muab tsis na. Es tsis yog na, es koj hais kom peb nkag nkag siab mas.